ဒီနေ့စီစဉ်မှာတော့ပြည်သက်တွေကိုဖျော်ပြဖို့အတွက်အထူးဖိတ်ကြားထားတဲ့ဧည့်သည်တူရှိပါတယ်သူကတော့တည်သချင်းလေးတွေကိုအတန်းချိုချိုလေးနဲ့ဆွဲဆောင်မှုအပြည့်နဲ့ပြည်သက်တွေရဲ့မေတ္တာကိုမကြာသေးခင်မှာတင်ပိုက်ထားတဲ့အဆိုရှင်တူဝဲဖြစ်ပါတယ်မြန်မာစတာတွေအထူးဧည့်သည်ဖြစ်ဒီဆိုဖျော်ပြပေးပါရင်ကျွန်တော်တို့တည်သင်ရှင် ကောင်းကွေ
အဲ့တော့ကျွန်တော်မှအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာဒီတိချင်းလေးကိုစုကွန်ပေးတဲ့ကျွန်တော်တို့တေးဆရာဆရာကြီးဦးမြင့်မောင်အောင်လည်းကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်လို့ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်ကျွန်တော်ကလည်းကျေးဇူးတင်တယ်เนาะကိုအောင်ကိုကနော်ကျွန်တော်ကကိုအောင်ကိုကိုပဲဖဲဖဲချမ်းသာအောင်မှရှိတယ်เนาะဟုတ်ကဲ့ပါဆရာအဲတောက်လျှောက်ရှေ့ကနေပြီးတော့လည်းအားပေးပြီးတော့နားထောင်နေပါတယ်เนาะ အဲ့တော့ဒီသချင်းလေးကိုကိုအောင်ကိုအတန်းနဲ့လဲကြားရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့စိတ်ထဲမှာထူးခြားမှုလေးတွေဖြစ်ပါတယ်အဲကျွန်တော်ရဲ့တငယ်ချင်းဖြစ်တဲ့အဲထူးရင်တင်ကိုလည်းသတိရရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အစီအစဉ်တွေကတော့ဘယ်လိုလဲမသိဘူးအစီအစဉ်တစ်ဆက်သူရောက်လာမလားမလားမလားတော့ကျွန်တော်မသိဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်ပဲပြောလို့ရတာပြောလိုက်တော့မယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာအဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့တွေလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်းများစွာတခါတုန်းကကိုထွေးရင်တင်အပါဝင်ကျွန်တော်တို့အဲထိုင်းနိုင်ငံဘန်ကောက်မြို့မှာသွားပြီးကျွန်တော်တို့တချင်းသွားပြီးတော့သွင်းပါတယ်တချင်းသွင်းတော့ကကျွန်တော်တို့သွင်းရတဲ့တချင်းစတရီယိုကအဲထိုင်းမှာနာမည်ကြီးတဲ့အဆိုတဲ့ဟောပေါ့နော်အဆိုတော့ကာရာဘောင်ရဲ့သူ့ရဲ့အဆိုတော့သူ့ရဲ့စတရီယိုမှာပါအဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဒီ music producer တွေကလည်းတကယ် သူတို့ရဲ့နိုင်ငံကျော်မျူစစ်ပရိုဂျူဆာတွေပေါ့နော်အဲသူတို့ကထွေးနေတဲ့တချင်းအတန်သွင်းတဲ့အခါမှာသူတို့ကတခါပြောတာလေးကျွန်တော်ကြားဘူးပါတယ်သူကကျွန်တော်နားမှာထားရပြီးပြောတယ်သူကရဲ့ music producer လောက်တာ 15 နှစ်လောက်ရှိပြီတဲ့အဲ့ဒီတဒန်အတွင်းမှာထွေးနေတဲ့အတန်လောက်ကျင်နာနွေးထွေးတဲ့အတန်မျိုးတခါမှသူမကြားဘူးတဲ့ဆိုပြီးတော့သူပြောတာပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျတော့ ထွင်းတဲ့အတန်မှာကျင်နာနွေးထွေးမှုတွေအပြည့်ပါသလိုပဲကိုအောင်ကိုရဲ့အတန်ထဲမှာလည်းကျင်နာနွေးထွေးမှုတွေအများကြီးခံစားရပါတယ်เนาะနောက်တစ်ခုကတခါလေကြတော့သူတွေကအတန်ကိုတုပြီးဆိုကြတယ်ပြောတယ်ဒါပေမဲ့အတန်တုပြီးတော့တူတာနဲ့ဒီအပေါ်ယံပဲတူတာအဲ့ဒါကတကယ်ခုနပြောတဲ့ကျင်နာတဲ့ချစ်ချင်းတဲ့နွေးထွေးတဲ့အတန်လေးတွေကပင်ကိုယင်တွေကတကယ်ကိုစိတ်ထဲမှာ လောဘဒေါသမောဟတွေကင်းပြီးတော့မေတ္တာဓာတ်များတော့မှဖြစ်တာလေเนาะအဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးလေးလဲကိုအောင်ကိုရဲ့စိတ်လေးကအဲ့လိုမျိုးပဲဖြစ်မယ်လို့ကျွန်တော်ကလည်းတကယ်လဲယုံကြည်တယ်တကယ်လဲခံစားရပါတယ်เนาะအဲ့တော့နောက်တစ်ခါဒီသချင်းလေးကျွန်တော်ကအတတိချာချာဟိုလူမှုကွန်ရက်မှာကိုအောင်ကိုရဲ့သချင်းလေးတွေပြည်သက်တွေအများကြီးကြိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့ပြောနေချိန်မှာကျွန်တော်သိတတိမထားမိသေးဘူးကျွန်တော်လဲကိုယ
Di cinaoi di lilun jen lama mula surat cinga, kena kapi odol bo. Yuyu, acit cinga mahu, pop cinga pujian dia cinga lilun mahu dia tujuan malu. Teke seikhan saja ka, arilu cinga nurhir dan le si dia dunia mabe life me cinga mula bo, no? Ara bini u pobi lo nisa tuara, cinao ye dia cang ya, cinao tuin dia teke lo tu ya bawa u cinao cipi lo, aida cinga lu ye ke lah bo. Eh, pujian lu cinga tuwa nene lunge ne ba sura lunge ba. Ayah lili balik, siwa lili letakkan lili, bila ini macam apa ni, laut apa, no? Entah bila ini malam ni, kita di dia tu cincur esok itu apa, apa ini malam siaw ni le. Tuah belau dong, pelajar letakkan, nampai tori bayar dong, kuat dia le, no? Alam juga, bila ini cedu dia, songkwa biro, tegau, jantan yesterday laniu, yau tuar le, tu dua jenawa jiwa biro, jira tu cincur le, no? Nau tu kurang le di tema, pinta le sajang lili papa. Ayo, kuang ku ne belu tua biro si tema kanza le teruk. Kuang ku ale ku ye bawa bi cini ya lama ribu ma tua biro tahun ini dalam si biten no. Eh, ayo kajar di tu cini cawan ya le ne dekai bawa ne kuang ku ye bawa ne tetetep si dapa no. Eh, ayo si biro nisa biro kamo ne ya le ya tercadu dia soye meyanai ne tujamu liu ya dapa no. Tujamu liu cina
kuang kuku di sini lagi upaya lah. Jono dua tegau kongsi alih lu biasa macam ni. Nampak tu biasa na di sini jono sih aku biasa tamu lah rumah cahulu de. Jono kuang kuku semua macam ni tu. Betul jono lalu dia le show ni lo. Oh di sini ha kuang kuku surah bau ni lo. Cari awak le pilihan surah sih mabole itu biasa. Tunggu dah ni macam jono yang awam surah le. Tu mesti yurah zira jono tu wala show le sih de. Bono show le sih. Tapi cahmu bau kuku sih ni surah lu alai ana lu. Show biro pilih dah. Tapi nak jalan mah kuang kuku surah surah tu jono tiya tiya tu jom lu semua kaum cede. Baru kuang kuku dari ke semua suin. Jono di sini lu mida le sah kame pijen lah. Baru di sini lu ada mida ni adika cede. Bono. Air orang jono mah sana mabjiwa gayu. Air mabjiwa le sana u di kau raja jono ni le account he pojene. Baru le sah jono kuang kuku sini surah tema. Tercari sini le jono ide depo le surah rasi le. Air sini le ale ni dah dah bama suruh jahat itu cili sih le, itu cili u kuang kuku jenawa ni dah lesau biji mara, no, tu naik meja na sudah itu cili ba, no. Biji mara, niya aku lulus sampai bersiap le, hebat. Ayo, itu cili ni nampak tak dek kuang kuku kan dah jeli le piobi, di itu cili u le pi dah ku, pi naik piobi bibu ni dah jahat mara, no. Okay ba. Di sini lewu jenama sahaja surat cimaro, jenama ro di temili mesin, metali dia udah siwa lagi ni. Di taliu jenama di temili ni ama kanzawi jenama di sini lewu jenama soin, cai ni jenama cai dua lupa surat siwa lagi ni. Okay.
โอเคပါကျွန်တော်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီနေ့ကနေကျွန်တော်တစ်ဆက်တည်းကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်စကားလေးပြောခွင့်ပြုတော့မှာခင်ဗျာကျွန်တော်ဒီအချိန်ဒီလိုဒီနေရာကိုရောက်လာအောင်ကျွန်တော်အခုစင်မုံတွဲပြီးတော့တင်ပေးတာတော့ကျွန်တော်ရဲ့အကူဆရာဖြစ်တဲ့သူ့နာမည်ကတော့ကိုထူးအောင်လို့ခေါ်ပါတယ်သူ့အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာဆက်လက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ဒီပွ
Okay. Kongui, Madam Mago, Natalia Kong Epiro, Mingala Shibia, Sia Nibro, Kongu, Nubinya, Chimian Ure, didn't send the hook, let's sound paid for my Kansas Libio. Okay, Divichia, the Ganjaro, the two nine years and as well, the Shinia, Kano and the Shinia Bobakia. Divichia, Genoyara, Wanda, Jango, Pelubio, Yobia, Manamudi, or Genotica, Wanda, Lubio, Jimakia, okay. Kulo, the Shin Pire, CIA, legend, or two red and Shiva, okay. CIA, Nidadia, General, Tiani, me and Yavarasia, CIA, Yimajia, Madame, new to Varasia, Chizu, Yajimakia. Okay, hello, Mingala, Mingala, send on, Lu, Dingin, Maro, not General. Layak belok tisu pihoki ekhan biri, kuang kuwe tercium tisu muda cenderu gerak yang nama guna nubinyaji tempat harasi bahaya. Ayat nubinyaji pihen mama cenderu ye di memastah terkulum si bola buat puasin terkulum si bola buat tuan cenderu fauna kan ni belok sedina tahap belok kuang kuwe tuan surprise terkuk season tahap le si bahaya dia. Ayat surprise liu cenderu no perihal di si mawe cenderu pihje mare. Hey, separately, we pay. I would say, you must say, found out semi model, pick cover. I mean, let's go to the other choose. Taro, did that Suji, we pono, general, surprise bar, Palau Mialaya. Chang we said, eh? Congo, go you are, yeah, that can be bound. Okay, welcome, yeah. Oh, dia, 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 oh, Malay, Malay, jangan saya dengan Malay ini, jangan kuasa jangan jilat orang, no. Kongu, lekam ibu awam ya. Oh, dia, oh, tiga, jangan surprise itu. Pensiliba, kongu, okay, madam dia, jangan lu, hobi. Cheese itu mana? Gulung. Cheese itu mana? Okay. Salah satu beli orang yang mazilu sudah ambil barang. Kau anggui? Okay. Kau anggu? Dah. Kau anggu dua. Tiada surprise bah. Yang kau dah lah. Okay. Yang dah kau mah barang kau. Jangan saya dah inu dina. Kau tengi dia pergi. Jangan aku saya beli lagi. Congratulations mah. Okay. Bagus. Okay. Okay. Kulo, jenar surprise lo biar di memas tama tawen situ. Luji memang ala unle, jenar. Cizu di mana surat aku boleh cizu di mana kau mian? Okay, bangku. Naik lebang kau mian, cizu naik di mana?